Halo guys, jangan lupa klik like dan subscribe. Selamat menonton.